mtowe. Ima urongowe mbapvi yako. Mwambe zidjiri. Watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, ngarimwambiao ni kayi makati yanu rihisa ye pare, ye première couche ngetrilwao. Basi pvo mdjini Singani, yapvo baanda ya furaha inu, ne raha, ikao pvo ritukuzao wandru ikao ndo wafanyao zihazi zinu, riamini ukaya tsi hale pvanu ngaridjo tune robe. Apvo ika wadjibu rihime pvanu rambe, rimoneseni. Rimoneseni ukaya première couche isa yandisiwa. Yapvo, ze tosa ne ze salamu ngamonao watukufu walekezao ze habari. Sa wanu, be ngwa walemewa kiasi utosha sha, si wandru wahu pvesha marahaba, mwambiani ukaya ze pare inu, nikena kheri nasi, eka Mngu apvendze, rindjiye ha salama. Apvo ngo, ni mi tsidjo ona maslaha, enge tsi mndru hora yatsutilwa ye première couche. Mndru yatsutilwa ye première couche. Sha, yandisa pvo pare dju, yaani, yandisa rangu pvo boulanger ya Singani, huheya hata pvanu, ye makati rizambao. Ye mwananyasi wa, wide ureswe magari. Wide ureswe magari ya zilao hamba dje. Yambiao ukaya, namzie. Namzie mtsidje ba wakati fulani. Hadjo dja habulia wangu hao Bambaoni. Epvo, nyi wandru mlio Manga, mlio Farantsa, mlio La Réunion, mlio Maore, mlio de mahala yontsi pia. Ye pare isa ngetrilwao. Ye pare ngetrilwao, na sisi ngarishukuriao ze juhudi zahe ye projet yinu, ze juhudi zahe yezi ya Fakhamat Rais Al-Aqid Uthman Ghazali, ikao handisa pare ho mdjini Mitsudje, hata nge waswiliu Mbadjini. Yapvo, e shukra yo wadjibu. Hunu mwana we koteni, mwana mawe ya hima. Ndiye magari yangu hao Mbadjini, yapvirao. Ndiye magari yangu hao Bambaoni, hudjiliya hunu. Yapvo e tabu ngedjoka hindri, ngedjoka ho mbirano. Haukaya, ye mbapvi inu yasatrilwa, inu première couche, mbapvi inu yasa yatrilwa, ngiyandzo ihume, ba tsipvire magari, idjo dja irende djizi. Yapvo ngwamona, isa ireme hata pvala polisi. Yapvo, ngashukuriyao, ngashukuriyao, watukufu wandzani, ikao, apvo ngarongozao wandru wandesa magari yanu, uka hewe, ye mtoto ihandisiwa, ha? Mtoto ihandisiwa, utrilwa ye lami, ye lami yandisiwa, ha? Yapvo, ngasi, pvanu, Singani ya Hambu pvo place. Ewa. Ehe. Yalo, monsieur le journaliste. Ehe, naam. Déjà risa rindjia harumwa ye première couche de arrivage. Naam. Yapvo ngafirikama harumwa ze SMS djoka udunga iho. Naam. Ngarudjundji harumwa ye arrivage nde ikwambilwa dérobé. Dérobé. Sha inu ho paro hindri? Première couche de arrivage de première couche. Masha Allah. De première couche. Masha Allah. Première couche, nuranza wakati yo djerkaze ye robage. Ye robage. Maraha, ewa, ewa, pvanu ngamdjo kofanya ze trottoir yao. D'accord. Yapvo, ngamwonao, wala ureso, ngamwonao e côté yapvirao. Ha? Siyo. Siyo. Yapvo. Ha? Bonjour. Ça va? Wandru wananyasi, ikao warifanyiliyao ze hazi zinu. Yapvo, e côté inu, mwona wandru wendao ze mbio zinu. Nde côté e première couche yasatrilwa. Kari amini kwezi watukufu wandzani, mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Harumwa ze zipimo 400, harumwa 104 mégahertz hukaya. Hayini ze ndjema zidjo hudja ngaridjo huzamba, ze mbi ze hidja ngaridjo huzamba. Ye ezi ya Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Uthman Ghazali, wandisa ye pare ngetrilwao, ye lami yandisiwa ngetrilwao, harumwa ledjera lahe Hambu, kapvatsi hata mba mushkili tsoka yontsi pia, yapvo ye wadjibu, ndo humonisani hukaya ze ndjema na zandisiwa. E pare inu, ikena kheri. E pare inu, indjilwa ni wandru wendza muo, o wana, o wadzadze, o wababa, wontsi pia, rivuke, eka Mngu apvendze. Ye pare inu yeneye, harumwa she isiwa sha Ngazidja, yende Ndzuwani, yende Mwali. Kapvatsi mabebe la waharara. Apvo nge inu nde furaha, randzo rimwoneseni ukaya, ye lami isa yandisiwa, tsiyo, ha? Ngariwonao ukaya, ye swabaha shinu, shinu swabaha ikao ila, pvo radja raiparisa pvanu, pvanu riko dahoni. Tsi hale pvanu ngaridjo dhani ye lanswiri, eka Mngu apvendze. Na mimi nde kokase Kur'ani pvanu lanswiri pvanu Sharjah. Mrani hatru, pvanu ndo msirini wahatru. Yapvo, sha pvo nadja nahundre furaha inu, ika wadjibu, nitose, e daula, nihimide Mnyezi Mngu, nishukuriye wanadamu watsuka udjuwa zinu, waone ukaya ye lami, ye tsi hale pvanu mwishiye, présentateur ikao ndo yaka ufanya pvala, hamba, Robert rihisa, e semaine idjao, ngaidjo hufubiziwa, ibitiliwa, hata hwenda hamba djini. Yapvo, inu amba, inu première couche. Ah, inu première couche. Marahaba mendji watukufu wandzani, ngamwonao le gari linu. Woyi hazilwa, kana udjuwa hupvira. Woyi kana udjuwa hupvira. Woyi hambilwa yahime, rangu, yapvo ngapvo wakati ngapvahimao takriban magari yatimu 40, 50. Mpaka pvwake ordre, rangu, haukaya, baanda ngasina mna pare mdzima. Ngwandzo ya afanyilwa aller na retour. Itasawar. Itasawar ike leo yinu wahime wa respecte ye ndziya. Inde yatsutilwa hata. Inde yatsutilwa hata inu mwiwonao. Ha? Ya Fatahu ya Razaku. Yapvo tosa na salamu ndo zahanyu na humwambiyani hukaya, makati rizambao yanu, ye hambu ya dju, ihisa, pare ngendao na huhantsiwa kirasmi, première couche wo uwayi. Leo tarehi 16 mwaha 2023, ikao o pvahanu rizambao pvanu, ngamwonao bo wa Komori, mrionao ze information ikao ndizo rimnikaoni, ridjihundru ho mdjini Singani, ili rifanye le dauzo lahe ze hazi ikao ndo zifanyiwa. Ngari mtosaoni na hubaya o mpango wahatru, na hushukuriya Mnyezi Mngu, e hazi inu itimu ha kheri, indjilwa ni wandru wendza muo, rirwariye, irenese magari, Mngu aripvukane ne za ntsida. Ngari himidiyao, ngari shukuriyao e daula ya Komori, yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Uthman Ghazali, uko holiho, leo yinu, e pare yahe hambu uwaswili Mbadjini, tsi inu, ngayitsilwao, yapvo si wenyi humwonesa ukaya furaha na raha, ngari shukuriyao. Hauka zindjema kazidja, zindjema kazidja, lazima zishukuriwa. Lazima zishukuriwa zendjema. Zembi kazidja, rizambe, rizambe. Apvo nge ngari tsengeleyao, hambapvi, hambapvi, ili rimwoneseni hauka ngamwonao le gari, ngamwonao le gari ikao ngaliholeleyao ye lami, ha? Ngamwonao le gari ikao ngaliholeleyao ye lami, hau na bebe kayasa. Ha, inu kayasa. Première couche. Watukufu, ngaritsengeleyao, hambapvi, hambapvi, ngaritsengeleyao, rende mwonesani e furaha ilo na uwakasi wahe le djera la Hambu, holiho e pare isa yandisiwa, e furaha ikao ngiyo na uwakomoro wahe le djera la Mbadjini, e mana ngendeleyao haiho, e furaha ikao ngiyo riwonao, heze taabu za pare, raziona, e makati yanu, apvo ngamwonao e mtoto wo nguvuriziwa. Yo tsi nde Robert, woyi première couche, woyi première couche. Naam, naam. Tosa, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Woyi nde uvurizo, woyi nde uvurizo. Yapvo, watukufu wandzani, ngamwonao wapvirao ye côté. Wapvirao ye côté inu, wapvirao ye côté inu, wanu, nde côté nyindji yangu ha Moroni udjiliya hahunu. Wapvirao ye côté inu. Ewa. Naam. Yapvo hahisa habulia, wola ulo Moroni. Ani ulio pvo Dabihu habulia. Yapvo ye ulio pvanu Tsole, udjo kobulia ya Mbadjini ya Sazingarwa, tsi hale pvanu ngudjo bulia. Ngara wasili wo mguguma. Wo mguguma. Ewo mguguma unu waide uko ufanya. Waide uko humalaza. Waide uko humalaza. Waide uko humalaza. Tsuwo nguheyo. Tsuwo hapandro mlima. Nguheyo. Ye uko humalaza. Tsoyi hasa habulia. Habulia ye usiho. Habulia ye usiho. Waishilizi. Mdungao ze hazi zifanyiwao he makati yanu, lazimu rimnikeni ngayo ha ngayo, nukta ha nukta, uka ye pare ihisa ngetsilwao. Yapvo bo wanadamu mwa Islamu, hama ndasi, ngaripveshao marahaba usoni mwe daula, ngaripveshao marahaba usoni mwa Mwenyezi Mungu, wende wahanda, riwonese hukaya, wakazi ngwatsehao, wakazi ngwatsehao, wakazi ngwatsehao, wakazi ngwatsehao. Wende ulala. Wende ulala. Woyi, woyi nde umalazo, woyi nde umalazo. Halaza le lebwe. Wangalizi, wangalizi watukufu. Yapvo, tsi hale pvanu ngaridjo ziya mawasiliano yanu. Sha ritso kandza rimwoneseni ukaya ye kheri ngedjao, ye kheri idja, ngedjao harumwa le bavu la Ihambu. Ye kheri ngedjao, ngarimwomba Mwenyezi Mungu yeniye ye mabavu yontsi pia, yeniye ye Komori yontsi pia, rangu Mwali, Ndzuwani. Ika wadjibu rimwoneseni mbapvi inu hata wakati ridjo utiya ye Robin, hata wakati ridjo utiya ye Robin, ngaridjo humdisizani, eka Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu adjo rihantsi na muo. Yapvo, ye daula yahatru, ngaripvesheleo marahaba, ngarishukuriao sisi Tropic FM, la station du soleil, na hutosa ze hazi pvanu mwanekao, ndo zahisa za ndzila ndziani, ritose riombe Mwenyezi Mungu ziwaswili, wangu hamba djini tsawao, wandiso liberewa, hambapvi, hambapvi. Yo nde namna ikao ye hazi yawaswili, usiku wa leo inu. Ngarimbushuriyaoni djumwa ndjema ya khairi na salama na amani.